Khane Koktwma Kasai Phaikha Bwsaini Mwkhango Sarwi Bwtharnani Chaitokha Bihik Patimungno Rwgwi Sidhai Mohanpur Thanao Bihikni Mungwi Khlaijakha FIR Phiyaba Mungsa Saktharmung Naharjakliya ni Bagwi Sangrongsalo Haino Thanao Thanglaikha Amchaini Lukurok Patimungno Koktwma Kasai Phaikha Sumitrani Bwsai Sibaji Deborma Bihikno kaisa phun ketal pai remani nei Abruni simino noknukungo onglekha walai suklai abo haikino kokbanglai mani Patimungno Rwgwi Bwsai Khlaijakha mani bai Bwtharnani Chaitokha Bihik abuni yagula Haino dewaisa Sangrongsalo hunke Bihik Bwsaini Mwkhango esit sare damani Koktwma abo bai Bwsai Sibaji Mwkhang khamai thangmani Koktwma Paithago Patimungno Rwgwi Sidhai Thanao Khlaijakha FIR Phiyaba FIR Khlaijakha mani yaglo khano Lukurok Mungsa Saktharmung Naharjakliya hanai Sangrongsalo Patimungno Rwgwi Thanao Thanlaikha Amchaini Lukurok Paithago Patimungno Rwgwi Police Rok Koksalo mani yaglo Amchaini Lukurok no kokrekha Patimungno Korongjak Sumitra Debormano dakti no romnani Bagwi abuni yaglo no Patimungno Chaitokha Naitukmungo Ongkhorka Police 10টা রোগ তাঙ্গনা ব বিভিন্ন নগদ তোনা ফাইমানি গায় কুলিবারটি ফাইকা কুলিবার গানা তং কাছা হাকাসা আজাগা তৈতংফ গাজাগা বাইক কিতে অস্তেতে খাকিয়া কাই বগুকে এসে সাকান্তা বিহিক বসাইনো গা বয়সে সাকাতে চেলেপেলেন খানা জগ কালাই খেতা তাহে যাগরমে হাত বইছে গা বকুরুই খাটনে ফকনো থাকিয়া কিরে হগৈ কুলিরকনি কুলিরক তালানি খেতা চুনগ পারাবো আবো হাইতা গেরি খেঙ্গে আর সে তুকো হসপিটাল Amni yaklo taktam tamung lai taktam di bagi thana phanyane na kanaro जों मिया बार फोर के सिरमाने ताके थाना थांगो रमियो आल बगी थाना फाइ ताको एक्शन खाजियाखौ नै गा जसे गाता बनो नर रमे के चलो या पब्लिक या पर दिसे एक्शन खाइना नै गा थाना tamsa tabo एक वर्ष ताव गाडी करे थांमाया बुरि दागा पुलिस करे आइरो सत्ता बरो गा ताव सिंगा नर गे रम जसे चुर तंगनाय आंदि साता tabo nini mung ka ada mung to kartik bo kamini bakamini tabo a gothang nai ni aslani bimama aslan bo mung ka sibaji bihimi mung bimung sumitra mo bo ps klai Sidhai Mohanpur Phiyaba Patimungno Kobi Koktwma Tamo Patimungno Chaitokha Naitukmani yaglo no sawi manai Phiyaba Patimungno Rwgwi no Amchaini Lukurok ni bisingo sakhawana mungtei kamangmong Bureau Report Chini Khorang